siang. Ini gue habis belanja di TJ Maxx. Apa yang gue beli? Gue beli panci tempat penggorengan kayak gini nih. Ini warnanya kayak abu-abu gitu ya, gedenya segini, harganya segini, $16.99 plus tax, jadi sekitar $19 deh ya, 17 ya, $18 gitu nih. Ini mereknya, brandnya itu Masterclass, ada tutupnya. Terus apa lagi ya gue beli? Gue beli ini buat di dapur, towel, kitchen towel gitu. Ini harganya $6.99 plus tax di sini 10%, jadi on the top dari harga barang yang kita beli tambahin 10% dari harga barang itu. Terus gue beli gini ya, ini harganya $4.99, itu kayak gini. Gue seneng apa, ini warnanya tuh ada warna-warni gitu, jadi gue seneng. Apa sih ini juga, nih harganya $5.99, tapi ini kecilan ya. Sometimes kalau gue bikin cake atau apa gitu, adonannya gue pakai yang scoopnya itu tuh terlalu besar, jadi ini kecil segini nih tuh ya sih. Sama beli another kitchen towel. Gue senang kucing jadi gue lihat nih lucu banget. Ini dapat alasnya gitu buat hot pot, alasnya, terus sama ini apa namanya, gue buka dulu deh. Ini dapat alas hotpotnya kayak gue bilang tadi. Ada kantongnya gitu, gambarnya seperti ini, terus ya, ada kantongnya. Ini juga bisa digantung ya, ada gantungannya. Terus dapat ini buat ngangkat panci kalau panas ya. Gambarnya ini cat lady. Apa lagi ya gue beli? Gue senang belanja di TJ Maxx karena barangnya tuh unyu-unyu dan nggak terlalu mahal harganya. Gue beli ini winter socks gitu buat di rumah, slipper buat Zara. Udah kekecilan semua. Ntar gue mesti cuci dulu semuanya biar bisa dipakai. Kayak gini. Ini bahannya enak banget ya. Kalau buat winter pakai di rumah tuh warm tuh. Ada Mickey Mouse-nya. Gue lupa harganya berapa ya. Harganya $4.99 tuh. So ini gue juga beli kayak robe gitu ya. Ini buat di rumah, soalnya kalau pagi-pagi bangun pagi bikin breakfast gue tuh kedinginan. Harganya itu ini $19. Ya, ada kantongnya juga tuh. Enak banget. Sedap. Ini gue mau cuci dulu ya, baru nanti apa namanya, gue bisa pakai dulu. Jadi banyak guys, dapur gue lagi berantakan banget. Aduh, ini gue bikin buat lunch di Zara, gue bikin chicken ya tuh, sama ini fettuccine tuh. Ini mesti gue beresin. Good things is karena Alexa nggak sekolah, kayak gue bilang tadi dia lagi nggak enak badan, jadi gue nggak perlu jalan cepet-cepet ya. Paling gue jalan nanti 3:30 untuk jemput Zara doang. So guys, keep on watching my vlog, oke, dari awal sampai akhir. Gue appreciate banget kalau kalian doing it, karena gue tuh semangat gitu kalau vlog gue di watch dari awal sampai akhir. Kalau yang watch ogah-ogahan, yang bikin vlog juga ogah-ogahan,
Gitu guys. Oke, gue mau beres-beres dulu ya, soalnya nanti gue mesti jemput si Zara. Oke. Banyak banget di bawah sini, kotor, mesti dicuci. Aduh ya ampun. Kalau udah mulai beres-beres pusing. Oh my god, ini aja belum gua lipetin loh. Aduh, gue bingung apa dulu ya. Apa gue tidur dulu kali? Ya oke. Don't be sad. Ya lagi nggak enak badan guys. Tanya di rumah. Guys, kan tadi gue lupa ya nunjukin ini nih. Ini kayak buat rak piring basah. Jadi buat tirisin waternya sebelum kita put it in the apa namanya, di lemari gitu, di rak. Bukanya gimana ya? Ini harganya 14.99, hampir udah $15 plus tax. Kenapa gue suka? Karena ini gue tunjukin, kamu bisa ini ada kawat-kawat. Yang punya gue ini gue kurang suka karena kenapa gue suka yang ini, yang putih ini yang baru gue beli. Ini bisa di fold gitu ya, tuh. See? Jadinya begini. Tuh. Ini sampingnya begini. Nggak gitu. Actually gedenya tuh hampir sama ya. Lebarnya tuh sama yang lama. Dan kalau kita udah nggak mau disimpan, nggak ada piring basahnya, kita bisa kayak gini. Udah simpen di mana kek, dalam gudang kayak atau apa, ntar kalau mau pakai pas mau nyuci piring ada piring basah lagi baru kita ambil. Terus ini karena dapur gue tuh kan kecil ya, jadi space limited gitu, gue mesti inilah yang efisien aja gitu barang-barangnya, jadi nggak kelihatan crowded. Karena ini tuh dapur gue tuh crowded banget, jadi kalau gue masak atau apa tuh riwah ya. Kayak gue tuh kan punya KitchenAid gitu, gue taruh di lemari gue yang hitam, jadi kalau perlu aja gue baru keluarin. Nah pas kalau gue mau keluarin, kalau gue punya tempat rak ini nih yang hitam ini, yang ini ya, itu kan nggak bisa dilipat, nggak kayak yang ini. Kalau bisa dilipat kan gue bisa angkatin semua piring-piring, tinggal taruh buat KitchenAid gue di sini. Makanya tuh gue seneng banget pas ngeliat ini di TJ Maxx, ya udah gue langsung beli aja. Harganya sih ya kalau menurut gue agak mahal ya, $14.99 is worth it lah untuk space. Oke guys, gue kayaknya pengen bersihin kulkasnya. Gue masih ada waktu 45 menit. Gue nggak tahan banget liat kulkas gue. Biasanya tuh 2 bulan sekali gue mulai bersihin kulkas, tapi sekarang ini gue repot banget, jadi gue nggak ada waktu itu untuk bersihin. Udah planning. Nanti tadinya kemarin tuh gue bilang hari Sabtu gue mau bersihin kulkas, tapi gue udah nggak tahan guys, lihat kulkas gue udah kotor banget. So ini mungkin quick aja kali ya. Tuh udah, aduh buang tuh di bawah-bawahnya itu, aduh pusing gue liatnya. Itu gue biarin dulu apa namanya, tirisin airnya, nanti gue sambung lagi.
that? And take off your jacket, Sana. Go over there. Koreo. Ito guys, gue mesti nyuci ini. Yeah, that's yours. Do you like it? Huh? To the other one. Well, you still have it over there. I saw at the TJ Maxx. I bought Kakak Alexa one, and I also bought you. Oh, I think it's in the laundry. That one, the Mickey Mouse, the sock. You can take a look that one. That one, the pink one. Yeah. There's two. It's a Mickey Mouse. So, see, you like it? Well, I like it. That one? Yeah, it's cute, huh? Yeah, that's you. I know. Go change your clothes so you can wear that slipper. Okay, I'm gonna continue to clean the fridge. Okay, you finish your lunch, alright? Okay, go ahead. Change your clothes na, please. Guys, finally kulkas gue udah rapian ini di magnetnya tuh udah gue rapiin. Tadi kemarin tuh berantakan banget. Tuh, ini di sebelah sini gue udah rapiin juga. So, tada, udah rapian nih guys. Tuh, udah bersih, udah kelihatan kehidupannya. Tadi ini gue bersihin dulu yang di sebelah sini nih, ya. Terus pas pulang jemput Zara, baru gue bersihin yang di sebelah sini. So ya, udah rapih dan kinclong. So ya guys, finally I'm so happy. Jadi Sabtu gue bisa doing it something else. Kok, why you were like that? It's opposite. Where is the unicorn? Why you were opposite? Huh? What do you think? Why you were opposite? Is it right? Now it's right. Hey, gue masak nasi dulu guys. Nasi udah habis. That's it? My goodness. Yeah. Yay! Thank you, Zara.